Vaquí tornamai una annada escolara d'acabada, tène de vos ben astrugar toti, de vos ben astrugar, bòrd qu'avètz toti fach una annada excepcionala. Anatz-me dire que chasqu'an vos ditz aquò, e ben non, es vrai que chasqu'an i a d'escolans novelaris que fan son pron e que, non, e que de suite son a la hauteur per escriure e per legir tot aquò. Lo 1er de junh de 2012 èra lo jorn dau quiche-clau dau Ceucle de Lengadòc per lo canton d'Aiga-Mòrta. Toti lis escolans s'èran recampats au restaurant que se sona La Dolce Vita dins li barris de la vilòta medievala. Ben, aqueste soèr avèm fach la taulejada de fin de cors. Chasqu'an fasèm un pichon rebalon a la fin de l'annada escolara que se debana coma l'annada escolara des enfants, de setembre au mes de junh. A la debuta de la vesprada, lo Cabiscòu sovetava la benvenguda en toti avant la remesa de diplòmis escolans li mai meritós. Oblidava pas tanben de gramaciar li professors qu'an pron butat a la ròda per la reüssida de l'annada. Oui, chasqu'an fasèm la remesa de diplòmes, de segur qu'es quicòm d'important per eli, bòrd que lo diplòme es per li que se la merita, per li que trabalhan, per li que son achinits, que son pron achinits per aprene la lenga. Es pas una distribucion de presents coma aquò. Fau dire que lo rebalon ajudava ben tot aquest monde a s'engauchiar e lo repàs monte se seguissavan de plats a se ne'n lipar li dets èran un vertadier sorgent de rire. Entre dos, cadun legiá de tèxtes vo contavan d'istòrias e de cascareletas. Tot aquò contribuiá per balhar an aquest acamp un environament frairenau e amistós. Fasiá de ben de veire tot aquest monde en fèsta après una annada pron cargada. Alòrs, cada an es totjorn parier, es vrai que fasèm una molonada de causas, bon, a chaque felibrejada, a chaque còp que la lenga es representada, mais la lenga, la cultura aussi, e les tradicions es representada, ben, lo Ceucle de Lengadòc es present. Aquò es de segur. Per revenir a l'annada escolara, fasèm 3 oras de cors per setmana, totes les dimècres, es quicòm de pron lourd per les ensenhaires e per nautres. Oui, siáu urós, bòrd que vese que les escolans, mème les escolans novelaris, fan un progrès qu'es pas de dire, bòrd que l'ora de novelari es d'en promier, de dire de 4 oras e mièja a 5 oras e mièja, mai li que vòlon restar, rèstan emé les ancians, e aquò i fa faire de progrès que se pòt pas chifrar. Li cors son ben menats per Mossur Louis, òsca e gramací, Mossur. Ah, mème m'a fa faire de dictada. Es bon, sas? Es fòrt. Alors, dins mon jardin i a un amelier. Dins mon jardin i a un amelier. Que fai pron d'amèla per tot lo quartier. Que fai pron d'amèla per tot lo quartier. Canta rossinhòu sauvatge, canta rossinhòu. Canta rossinhòu sauvatge, canta rossinhòu. Mai Maria Durand nos ensenhèt de resistar e l'avèm fach. Gràcia a l'ensenhament de Loís e a la teneson de Gabrièu, l'assiduitat deis escolans que siègue confirmada au començar emé lo biais de Guilana, belèu anaràn rejónher un jorn lis autres felibres, que van espelir a l'escota de pus ancians li conselhs de la lenga nòstra qu'es a la portada de toti, subretot de li que s'apassionan per s'endrudir e s'empeugar dis us e costumes. Coma disiá lo mèstre de Malhana, la gardarem ribon-ribanha, maugrat lis entravadís de quauquis uns de la nauta que devián belèu s'assabentar que dins lo miègjorn de la França n'i a que desempuèi la creacion dau monde charran en apondant a en aqueu parlar cantant emé toti li felibres escrivans quauqui pròsa. Aquela lenga que clantís en ribejant de tot costat dau Ròse. Ah, oui, ben, e la vesprada, la taulejada dis escolans, donc, es eli de prendre aquela vesprada en man e d'afiscar coma bon lo sembla la serada d'aquí. Ah, bon, n'i a quauqu'un qu'a escrit quauqui tèxtes e quauqu'un qu'a legit de tèxtes qu'èra pas d'eli, mais an participat e voilà, es coma aquò que fau faire, ouais, essenciau. Aquela lenga es ruda, mai agradiva. Es lo parlar di gents de la tèrra, lo parlar d'aquelis òmes que fan un trabalh de mai dur. E a l'ora d'ara la tèrra noirís pas pus son òme. N'en rèsta gaire de païsans. Moralitat, per anar en avant, l'òme deu derrabar sa vida per faire viure sa familha. Avèm parlat aussi de saisons, li mai bèlas. Per ieu es la prima, la respelida, la fertilitat. Li bèstias e lis òmes retròban lo morau. Defòra dins li jardins, a la pesca, li viatges, la mar. E subretot li corsas de buòus per lis aficionats de bovina. Aquí la lenga nòstra se parla e se pòu ausir li mots coma agantar, amalugar, bandit, barrular, cabussar, bana, traucar, ensucar, escampar, escapar, pecaire, e vive lo pastagàs! Fau ben marcar qu'au Ceucle de Lengadòc, toti s'esperfòrçon per faire resclantir la lenga nòstra e sabon faire venir lo cap arrimat. Quauqui malautiás de la pèu presenton dis escaumetas, son di capelans. Se vòstre pacient sofrís d'una constipacion opiniatra, de segur es un cacà. Aquí resumí quasiment toti lei cas que podretz rescontrar. Un darrier conselh, evitatz que vòstre pacient vegue un cadavre, car sariá alòr perdut per vautre. E ara, bon vent e qu'Ipocrate vos protègi. Subretot, emé lo cafè provençau qu'es nascut dins l'esperit imaginatiu dau Cabiscòu, qu'es una ocasion que se fau prene au peu per charrar la lenga. Avián jamai degun. Lo soleu tombava sus lo vilatge aupèstre. En d'aquest mes d'estiu onte li blats maduron, e eriam venguts cercar a reconéisser l'endrech ont a 20 ans veniam nos promenar, pas ieu, eh? Aquí retrobaviam de vièlhas coneissenças, bevent d'aicí, d'ailai lo pòt de l'amistat, escotant leis ancians racontar lei naissenças, revivent un passat per fes tròp oblidat. Lo mond d'aicí èra d'una armonia pura, en aquesta montanha, au fons d'aquest tablèu, e ralentissiam un pauc nòstra alura per admirar l'espectacle tanben. Mai auriam jamai degut parlar au vièlh Jeròme, dret davant son estable onte viviá son tau. Car l'ombra s'estendís sus lo vilatge d'òmes vivent coma en familha, pròche dis animaus. Veicí que s'aprochar de la bèstia tranquilla, caressar son bèu morre, faguèri pesament. E puòi a parlar a nòstis amas sensiblas dau pes de son bèu tau que vai matar deman. Auriam jamai degut parlar au vièlh Jeròme. Ouais, es vrai que demiei totes les causas que fasèm, i a lo Cafè Provençau qu'avèm dubèrt en 2009 e que se debana, el, un pauc de novembre jusqu'au mes de junh. Alòr, se capitèsse lo cas que i posquessiatz anar, anatz-i. D'efèt, lo darrier cafè provençau de l'annada escolari s'es debanat lo 5 de junh passat. Lo biais es sempre lo meme. Aperitiu de benvenguda, Pièi, leitura de tèxtes, cascareletas e cançonetas enflorisson la vesprada e teisson de liames d'amistat vertadiera. Mai de temps en temps se turta lo gost de l'amistat. Una idèia qu'a fach camin e que se ne'n parlarà encara longtemps. Un acamp per toti aqueli que se congoston d'ausir aquesta bèla lenga que se pòu pas dedire. Alòr, òsca a la chorma d'aquela associacion felibrenca per son òbra de lònga. Quora faguèron a la jova aquela operacion que gaire de vièlhs i escapan, la religiosa de l'espitau de Carpentras que lo sonhava ié diguèt: «Veiretz, mossur Jove, anatz rejovenir!» L'endeman de matin, en se revelhant, Jove s'escridèt: «Rejovenisse, pissolièr!» Alòrs, es estonant coma li valors càmbion a flor e mesura que venèm vièlhs. Una damòta d'atge avançat èra apielada sus l'arrapador d'un batèu de crosièra, tenent fermament son capèu per que s'envolèsse pas dins lo vent. Un joven òme s'avancèt d'ela e ié diguèt: «Perdonatz-me, madama, vòle pas me mesclar de çò que me regarda pas, mai sabiatz-ti que vòsta rauba s'aubora emb aqueu grand vent?» «Vò, lo sabe», ié respondièt la dama, «mai ai besonh de mi doas mans per tenir mon capèu.» «Mai, madama, sabiatz-ti que portatz pas de culòta? E vòsti partidas intimas son expausadas a bèus uòus vesents.» La dama aluquèt son interlocutor de daut en bas e respondeguèt: «Car joven òme, çò que vesètz pus bas data de 75 ans, e aqueu capèu es nòu d'aièr.»